Dalamara Cultural Complex Hall along Karbi Student Association Dalamara Head Branch atumpen arpu kacelar ame kanipon. Kidam tangarni Dalamara Karbi Student Association Head Branch atum arpu penci o penajok Dwarbaguri constituency along MEC Kili kahutke Congress aphansi pahaidun popu Angelson Teron pen kaningji ponke ahok kalipusi Dalamara Cultural Complex Hall along Karbi Student Association atumpen Meikang Nipon. Bangso Meikang Nipon ahut Karbi Student Association Dalamara Head Branch Meipu Menderson Rong Parpensi Meje Pahem Pupondo. Lapen Dalamara KSA Head Branch Konchun Bang Jirsong Intipensi Meike Pahalam The Jai Ponsi Alhui atum kace tongdun atumaphan Than Pon. Bangso ahut kace tongdun Social Workers Peterson Rongphar Karbi Student Association Kajironga District Committee Meipu Santos Rong Pilapen Dorsing Singnar SGB GB atum pendanglok pinang ankethe kiting atum chetong dunsi May RDCP pon Bangso hut Santos Rong Pipen kaning je pon ke Karbi Student Association pulote majok a political party alongta involved dun longle athe khai longri longpat akisung along karjap dunang ji atumlo Karbi Student Association atumke nahok a political party alongta dun longle sitame nondak Kajironga District Committee akonchun bang Angelson Teron ke Congress ay atumalongsi cirap citodun. Lapen rod atheng no alongta Congress amunit pu cipaklang dak hangjang. La sinilitum Karbi Student Association Kajironga District Committee konjun bang arpupen pasunang kok loputa Santos Rong Pipen ningjepon. Pen ke Congress ay candidate Brajan Ingti Sitame lapuson akam nangke klem tak abangke nilitum cedondun hekte pusi ningjepon. La sonsi Dalamara Head Branch akimi konjun bang Jirsong Ingti pen kaningjepon tuke non nilipan arpu akimi nangki piapot Dalamara Karbi Student Association Head Branch atumaphan chorolo lapen nili sitame un an penke khai longri longpat akisung along arjap dun popusi ningjepon nila arpu si kachipek lo kadi kalang tangte la kidam tang arni sitame Angelson phanang tung huit pen si pasun tuklo tangte non alang lilar ke kumar phasina tum ahin pen arpu ke pek pantulo Nilitum bang non si kirika mamai along jitu nitum Angelson of han pasun det pen nilitum kangwai pon ke alang li Jersong ti phansi nilitum ingwai pon lo alang li amithang kam chiklem pami pusela alang li phani nilitum ningthe pami pen selang pantek pon lo tangte Angelson ani tum long pen chekak daga phi alang li jasimet pini asong amhang pathegi pulason aning ke mathaduma Ado aho alang li velek asong mehang patheki phando sitami non ama kalang li tum sitami la election ama si alang li bang congress long si penangan RDP don pot si non penangan ma election data official lang li form ta hai ba kaprek asong long polong kunon ba kaprek asong long chelang no ta hai ba sitami non amat kenili tum thang sitami news long lelang sitami alang li pabar lo je velek asong amhang pathek ji pabangke Ila pini arpu kimi gideng pondo kedi apang sinang men pang cethang ita Kardom Karbi solang do radoan milimen Jirsong ti mili dak dalam branch long pini nilipan unit pencenglok central committee pencenglok apen district committee pencenglok apen dak nitum claim rapeda korti engjir la petum cira rapet atung an penilipan nangkang waipon lakin nilialang tumhan suruh paper peklo tanti la non kibang gilang ani nang lila song phan ko angki klem chepa duk ponti non kibang jilang ani ta nili khai phan ajene nili ahok pe panar jap thip sidoji Anke accept chalo lang li phan ke momo sa accept chalo